Mwadzuka bwanji anzathu ayisitizidwa tipatsaneko ka update lero akukhudzana ndi Mutharika, president wa dziko lino. Why? Chifukwa tinayendera limodzi right from the beginning imene ankachoka ku Lilongwe kukafika ndekuti kumwera. Then I think ndiyanzeruso kuti tipasane kuti the guy has arrived again in the central region. Munthu uja wabwereraso ndekuti ku chigawo cha pakati. Ndetu linali dzulo limenelo mmene mukuonera ndithu muchithunzimo ananyamuka kuchoka ndekuti ku sanjika cha ku Blantyre uko basi tikumabwerera ndekuti ku Lilongwe. Anazayima of course chapa balakapo kuwapatsa kumoni anthu komanso kunali kwambiri ndekuti kwalimbikitsa anthu ena ndena kumeneko kukhala ngati kwamema kuti akavotere makandidate a DPP pa chisankho chomwe chikubwera makamaka m'madera amene mukuchitikanso zisankho kachikena mwina zinalephereka zinthu sizinayende bwino ndi akupanga zisankho akati akavotere makandidate a DPP. Kuchoka pamenepo kunayenso kwathokoza anthu kuti anampatsa vote manager inayenda kuti chitsimikizo chonena kuti mukhulupirira munthu uja ndi anthu opoyika chikhulupiriro omwe iyeyo ndekuti kwathokoza pa ntchito yapambana imeneyo. From there ndizoti amapepekaso nkhani zokhuzana ndi zakudya. Of course kuchoka pamenepo anazafika ndekuti ku Lilongwe kumenenso kunali kwafikanso pano destination imene amapita malo omalizira amene amapita ndekuti kunalinso kuthokoza anthu kumeneko zikomo kwambiri chifukwa chonena kuti chani chifukwa choti inuyotu ndizoti munandivotera komanso munavotera ndekuti ma MP atatu a DPP ku chigawo chapakati makamaka ndekuti cha ku Lilongweko komanso ndekuti kunali ndekuti kuwalimbikitsa anthu kuti kubweranso chisankho I think kubwaira constituency kumeneko mukavoterenso chani MP wa DPP. Zimenezo ndizofunikira kwambiri. And I was asking myself and myself kuti fanya napita Mutharika akumenya kampeni kumenyera kampeni ma MP a chipani cha DPP. Why? Tena zono okay. I think ngati ali ndi ma MP ochuluka meaning ziganizo zimene azipanga ndi kuti ku Parliament kuja zizikhala zosavuta kuti ziduse ziganizo zomwe ndekuti mbali ya boma ikupanga fanda ziganizo zimenezo ndizozipangisa kuti bomali lipange shine liwale kapena ndekuti likhale ndekuti mwina make liwonedwe ngati lofoira. Nenga ziganizo zawo sizikukumana ndi zokhoma kwambiri Parliament poja ikafika nthawi yovota ma MP awo ndochuluka ndekuti azivota ziganizo zankumadutsa ndekuti zikatero zikagwiridwako. Koma ngati ziganizo zikuletsedwa Parliament fanya kuti mavoti awo achepa ndekuti chani ndekuti ziganizo zizikanika kudutsa ende zikalephera kudutsa choncho zotanthauza kuti boma likapanga zinthu zimene silimafuna kupanga ndi zimenezo zingapangiso zoti boma lija lilepheremo zochitika zake nangasinda kuti ziganizo zake zikulephera kuti zipangidwe ziganizo zimene akupanga iwo akuboma kulephera kuti azipange implement foti kuja ku Parliament ndekuti aziletsa ndi pajatu malamulo ndi malamulo Parliament kwakanoti ayi izi sizikudutsa sizimadutsa Anyways, tikambeno apano kunena kuti anakamba poso nkhani zokhuzana kuti ena akundifunira ine nditamwalira chani komano kunali anthu kunjaku achinati B Joshua ankafuna ine ntafa komano anapezeka anatsogola ndiwo. Tisafunirane zoyipa chani ine ndilipo kuchoka pano mpaka makafika 2030 ndikuti inu mpaka ngati mundifunira zoyipa ayi ndekuti mpaka na mtima wanu uphulika fanda mupsa mtima kufufuma mpaka na uzaphulika ifwa zono ineyo ndinakalipo mpaka na 2030 working ndikuti utumikira Malawi. Tikambeno za point imeneyi magayi nonse amene mmaonera Justin Tech Malawi Trains maphuzo anu onse amene munatukwana so we read them tinawerenga ndithu maphuzo amene ankabwera kwa ine onsewo ndithudi ndati anafika ku nyumba kwake kumene ankafunika kuti afike malingana ndi kufuna kwanu fanda natukwanidwa osati masewera so I thought it was wise kuti sakhale pasi ndikumayankhana zimenezo ndatukwana maphuzo pachakuti pako iwe chani anthira kuwiri iwe like koma kuliru zinthu tete natukwanidwa and it's fine. Akuti iwe ndamene umapanga advocate kunena kuti Peter Mutharikayo akuti wamwalira akuti ine ndamene ndimayankhula zimenezo
So I understood kuti that's it. Anthu kuti mamva mosiyana. Chifukwa chonena kuti no ine ndinabweresa kuti kunja kuyenda mphekesera zoteretu magazi. Ndipo inu akuboma inu makamaka achina na malomba inu. Bwanji simukuyankhulapo kanthu, you're supposed to come ndikuzapeza kuti mwatsutsana ndi mphekesera zimenezi kuti anthu aziwe chilungamo. Bwanji mukugona inu, ntchito yanu ndi kumayankha zimenezi ngati zakupeza kuti zafika poti mpaka zikugwedeza dziko. Inuyo muziyankha kunena kuti iya izi ndi zabodza izi. Ngani zoona ndizoona kuti munthu uyu ali kwakuti and very soon muona zithunzi zake kapena muona mavideo ake akhala kupanga zotere mukatero mukhala mwazipharu ndi kuti mphekesera zidza. Anthu ndi kuti kunja kuno aziwa zoona ndipo adzawa amene amakamba ndi kuzoona kuti yayi a president zili motere amphekeserawo azayira manyazi. Kuthana ndi mphekesera timapanga choncho kusiyana ndi kungokhala. Chifukwa chonena kuti ina ndinayankhula zimenezozo, so I had to be certain. Nalandira maphuzo osati masewera. Nalandira maphuzo kodi magayi munamvesera bwinobwino maodiyowa kapena mwina mwake mwangolowa ndi zimene mukuona anonso pano. Chifukwa ndi kuti mukakaona kaya ndi makapshoni amene munaona zimene tinalemba pamene paja zinene zonena kuti kodi nopita Mutharika. Akuti pita Mutharika sizili bwino kodi. Funso limenelo. Chilungamo ndi chitino. Makapshoni athu amakamba choncho. Chilungamo ndi chitino. Anthu akuti pita Mutharika sizili bwino. Chilungamo ndi chitino. Funso limenelo. Koma ndi kuti ena powerenga akuti ife ndi kuti tikulemba zoti pita Mutharika isali bwino adwalika chani ndetu kunali kuthira maphuzo. Amwalira ndamako. Tanizane. Akuluakulu. Ayi momwemo nkhani yake ndimeneyo. So kwa amene mufuna kupitiriza kutukwana feel free mukhoza kutukwana komano ine I don't just like makamaka apapa pati kuti makhala tukwana na live zonakhala zabwino. Koma papa mukamatukwana apo ndizoona kuti ndikuti channel zathu makhala muchika ndikuti no pachiopsezo kuti akhoza kuchichosa akachichosa zonse zachitika ndizani ndikuti sitizoona naponso pano mwayiona ndikuti sitipasana naponso nkhani. Komano whatever the case is, if you're going to Javera Mutharika tafunira zabwino zonse, and as we have been always wishing him well, takati kumufunira zabwino zonse, despite kunena kuti no anthu ayankhula zotani kaya kumana ndi zotani, komano the guy has been standing and chimene mafunira zabwino zonse nkulu ameneyi ndizonena kuti no iyeyo tu apitiliza kugwira ntchito yotamandika imene akutani akugwira. Fama kamba zonena kuti ayi mukagona ndi njala pano mugonanso ndi njala yafanzi ambiri sigona ndi njala. Sitinganena zonena kuti zonse ndikuti zili popo chani chachonse chili bwino ayi komano zinthu mbali nake zakonzeka ngati za njala zeti anthu sopano sakudyaso chitedze, anthu sopano sizotakuta kuvutikaso, anthu akupabe ziko takudya basi no ndikumakhaso ndi mphamvu zomapanga kumapeka mphekesera ndi mphamvu zimene zongola anthu zonota anthu akhuta. Anthu akakhuta atu amapanga zimenezo, what do you expect? Anthu akakhuta amapanga ano zawo zofoira. So at least akukhuta tizingoyamika zeze nde amafunira zabwino nkulu amene ndikumapempherera ifewo zolinga zathu zimakhala zonena kuti iye apitirizebe kugwira ntchito yotamandika imene akutani akugwira. So the best president, we wish you well. So continue doing the good work. Tiyambe choncho lero magayi I've been down nadwalika makamaka zimfine ndi zani zoterezo plasiso mabizi ena ndi enaso. I'm back, I'll try my best tiyesesabe kuti muna tendere limodzi akutitu kuno ku Central Region ndibiwoye tamfuna zimenezwe anthu ena kunazosiyana ine ndibira ntchito ena analephera ena ali disgruntled ndi ali mkwiyo kwambiri chosai kuzwa kune mkulukuta mwabwera ntukacheweya ndine ndili pano mpaka 2030 chapa 2030 DPP ikupitilira ena aja kuna zosiyana kuti wafa akudwala afa ndiwo ali afa by December
wina wa ku Nigeria ena soko nkuno kwa mina anazmezo ku Nigeria yo mkuzo kuminali ali 6 feet down enendi pano ndikupuma mpweya pano clean air, clean oxygen iya kupuma mpweya bado 6 feet down anapia choncho tsafuni anthu loipae ona serious note tamba kukonza dziko lino manga chakudya ayensa chakudya palibe amene akudya pakali pano akudya nga nyika pali amene akudya nyika kabla chiteze tonse tikudya katatu kakanayi kaufuna kasanu komanso nkhanya mafuta tikonza mana poseba kulintu mafuta asomona Wafika nyana udaye magaye muna kuti ama 240 magaye magaye muna Afrika kumeneko koma ziko napeza kuti linaonongeka kwambiri litavunda kwambiri monga misewu leo ndachokera ku Blantyre zomvesa chisoni kwambiri 6 hours ndipa nsewu kuti bububu zomvesa chisoni kwambiri koma ine ndikutsimikiza kuti mwana where's Jabe? Oh, Jabe Muhango. Wandikisa promise ngati simuchita December ndikisa jani ndetu titanadwe no, I know you are a very hard-working minister.